Para nosotros marca un hito importante esta relación que tenemos con Caterpillar Ferreyros para la implementación de minería 4.0, una tecnología que operativamente nos pone a la vanguardia de la mediana minería y que nos va a generar resultados muy positivos en lo que viene a ser temas de seguridad, productividad y alta eficiencia.